الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك الذي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس، يا نور يا قدوس، يا نور يا قدوس، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء أقلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك
أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء. فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك، وخالفت بعض أوامرك، فلك الحجة علي فيه جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك. وألزمني حكمك وبلاؤك، وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما، منكسرا مستقيلا، مستغفرا منيبا، مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري، غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري، وارحم شدة ضري، وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني، ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد من طوى عليه قبلي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضع لربوبيتك. هيهات، أنت أكرم من أن تضيع من ربيت، أو تبعد من أدنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادها، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك الطائعة، وأشارت باستغفارك مذعنا. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا كريم يا رب، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاره على أهلها. ألا عن ذلك بلاء ومكروح قليل مقسوه، يسير بقاؤه كثير مدته. فكيف احتمال لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه، ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي، فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولم منها أزج وأبكي، لعليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته؟
فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فحبني يا إلهي وسيدي ومولاه وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وحبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأسجن إليك بين أهلها زجيج العاملين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بقاع الفاقدين ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية أعمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يزج إليك زجيج معمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تعلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لحيبها وأنت تسمع صوته وترى مقانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في إتكه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبح لما عاملت به ولا مشبح لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مكرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجلى ثناؤك قلت مبتدعا وتطولت بالأعنام متكرمة أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستعون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تحب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أزهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني
وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم. وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير تنزله أو إحسان تفضله أو بر تنشره أو رزق تبسطه أو ذنب تغفره أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك ركي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بزري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا، وبخدمتك موصولا، وأعمالي عندك مقبولا، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي، يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا رب، قو على خدمتك جوارحي، واجدد على العزيمة جوانحي، وحبلي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرع إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في المبادرين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة المؤمنين، واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد، ومن قادني فقد، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك، واعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لحجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عسرتي واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وزمنت لهم الإجابة. فإليك يا ربي نسبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني منايا، ولا تخطى من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعل لما تشاء. يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء، وسلاحه البقاء. يا سابغ النعم، يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أحلو. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
اللهم صل على محمد وعلى محمد. Let us begin with Surah Al-Fatiha for the marhumin of our families and our community and all mu'mineen and mu'minat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صلوات على محمد وآل محمد صلى على محمد. Today, inshallah, I would like to just briefly look at a hadith which is from our first Imam, Amir al-Mu'mineen, Ali ibn Abi Talib, alayhim as-salatu was-salam. Allahumma salli ala Muhammad. And this hadith is quoted in Nahj al-Balagha. Imam Ali says, طُوبَى لِمَنْ شَغَلَهُ عَيْبُهُ عَنْ عُيُوبِ النَّاسِ. A person who has the following attribute is blessed and is somebody who will attain salvation. They will have a blessed life and they will attain salvation in the hereafter. And that attribute Imam Ali mentions is man shaghalahu aybuhu an uyubin nas. A person who is so occupied with his own faults that he doesn't have time to think about the faults and the defects of other people. I'm preoccupied with the betterment of my own character. And so I don't have enough time to worry about the faults or the defects in other people's character. This is a very simple and straightforward message, but it is a very profound message. On the one hand, it is a message for our spiritual and psychological health. And on the other hand, it is also a message for our social and our communal betterment. Meaning it's not just to give me inner peace, so I'm not worried about and bothered by the weaknesses that I find in the people around me. It is also a strategy to make society better than it was before. The Quran says in Surah Al-Ma'idah, Bismillahir Rahmanir Rahim, Ya ayyuhal ladhina amanu alaykum أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. O you who believe, be concerned with your own selves. It doesn't harm you, whoever might be misguided, if you have attained guidance. That's a reminder that we shouldn't be overly concerned with what everybody else is doing and what everybody else is thinking. We shouldn't derive our self-esteem from the opinions of others or from comparing ourselves to others. Many of us can probably relate that we may have been very happy and very content, say, in our job, until we found out that somebody doing the same job that we are doing is earning more than we are. Now, nothing has changed. We don't have any more responsibilities than we did yesterday.
and we haven't taken a cut in our pay. But all of a sudden, do you feel undervalued? Do you feel taken advantage of? It changes maybe your entire ability to enjoy the work that until a moment before you found out that information was perfectly satisfying and fulfilling. Or maybe it's not at work. Maybe it is in my personal life. I didn't know that somebody else has a certain benefit or a certain luxury or a certain material comfort, and I'm happy with my life. And then when I find out what other people have, all of a sudden I am not content. Just like it can be with material benefits, it can also be with our beliefs and our religious practice. When I find out that everybody else is a little bit more relaxed about some of their Islamic obligations, then I might kind of relax my own practice and I might say that, well, is it really that important? I'm better than anybody else that I know, or I am more practicing than other people around me. And so we kind of moderate our own obligations, our own sense of what we owe to Allah based on what other people are doing. And all of these different responses, they are together in that they are passive and reactive. Meaning what I see around me in society shapes what I think is comforting or sufficient or enough worship. I'm taking a standard that lies outside of myself and outside of my obligation to Allah subhanahu wa ta'ala and resides in society. And therefore it may or may not represent something valuable. So when the Quran says, Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum, the Quran is reminding us to bring our standard within ourselves. And then that standard within ourselves is not our own wants or whims, but rather a standard of what we know in our conscience to be our duty and our obligation to Allah subhanahu wa ta'ala. It might be that many people around me are more relaxed about their prayer, or about their hijab, or about their attendance at the masjid. But maybe Allah subhanahu wa ta'ala didn't give them the same experiences in life for them to know the importance and the benefit of those obligations. Maybe Allah subhanahu wa ta'ala didn't give them parents that raised them to know their religious obligations. And so it is entirely possible that Allah will be pleased from that person with the little that they do, but Allah will hold me to a different standard because He gave me more opportunities to learn and to do what is right. So I can't rely on somebody else's standards and think that I'm doing okay. Nor should I look at somebody else and then lose hope, either materially or spiritually, and say that there is no hope for me. Because Allah subhanahu wa ta'ala has given every one of us our own emotions, our own experiences, our own intellect, and our own test in life. And so I should look at myself, in particular when it comes to my religious guidance. Alaykum anfusakum. Think about yourself. Don't worry about what everybody else is doing. It can be a distraction. It can take away our motivation, and it can make us lose our confidence in our religion and in our principles. لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. If you are following the truth, you are submitting to the command of Allah, you're doing everything that you know to be right. It doesn't matter whether everyone around you is a believer or whether everyone around you is an unbeliever. Their evil is not going to harm you because you have a relationship with Allah subhanahu wa ta'ala.
So one part of the message of the Quran and one part of the message of Imam Ali alayhi salam, salawatullah Muhammad wa ali Muhammad, is spiritual and psychological. If you know what is right and you follow what is right, then that is what is important to you, and don't worry about other people. In fact, when I think too much about what other people have done wrong, then it can lead me to pessimism, it can lead me to envy, it can lead me to cut off my relationships with my community and with my family, and so it can lead me not just to thinking, but also eventually to acting in a destructive or even a forbidden manner. So that is the spiritual and the psychological effect of focusing on our own selves. But then there is also a collective benefit to this, which is that if I want to better society, then I cannot just respond to what is normal or acceptable within society. I need to, first of all, have a standard that is rooted in truth. And second, I need to be so firm in my own beliefs and my own practices that I am able to influence society in a positive direction rather than be influenced by society as a reaction or in a passive manner and in a negative direction. So on the surface, Imam Ali is saying, think about your own faults and don't worry about the faults of others. But if you think about this profound teaching, Imam Ali is not saying don't worry about the faults of others. Imam Ali is saying if you want to improve the faults of others, and if you want to improve society, then the best way that you can do it is not by writing a long rant online about everything that is wrong with your family or your community or your friends or anybody else. It's not by going and giving a piece of your mind to those people who have hurt you or offended you or who you think are doing the wrong thing. The best way that you can better society and help other people improve their character, and the best way that you can ensure that other people also overcome their faults is by eliminating those faults from my own character. If I can live an exemplary life, then I hold an example for other people. Without preaching, without scolding, without judging, I am giving an example and a role model for other people for how they can live a better life. And sometimes nobody is going to come and pat me on the back, and maybe they won't even consciously recognize what they are seeing. But if all of us improve our own character and rectify our own faults, so we are not impatient, we are not envious, we are not stingy, we are not representing undesirable and un-Islamic attributes, but rather we are representing recommended and divinely encouraged attributes. Eventually, within society, maybe even without realizing it, the people around us will be affected by that goodness and by that positivity. Maybe they were cynical, and their cynicism will be moderated a little bit. Maybe they were tempted to a bad habit, and now they will also have a temptation or an inclination towards a good habit. And that is one of the best things that we can do.
It's very easy to get into a vicious cycle. You didn't say salam to me, so now I'm not going to say salam to you. Originally, maybe it was just that you were busy and you didn't notice me. But through that vicious cycle of assumptions and anger, it might be that our friendship dies simply because of a negative thought that entered into your mind or entered into my mind, and we grow distant. But if we create a positive and a virtuous cycle, then maybe you don't have a good impression of me, or I don't have a good impression of you, but because of a kindness that you show me with your words or with your actions, that apathy or that pessimism, it begins to melt, and it is converted to a more positive feeling. So once again, Imam Ali alayhi salam, he says, طُوبَى لِمَنْ شَغَلَهُ عَيْبُهُ عَنْ عُيُوبِ النَّاسِ. Blessed is the person who is too busy thinking about his or her own faults to be worried about the faults of others. The first part of this is a spiritual message for me, that if I want to be healthy emotionally in my life, and if I want to move closer to Allah, I don't need to think about what everybody else needs to do better. I need to think about what I need to do better, what I need to improve. I shouldn't be a complainer, I should be an introspector. Then the second part of this is that Imam Ali is telling us what is the best way to help society. It's not only a message to look at yourself, but through looking at yourself and looking inward, you are helping others, your family, your friends, your community, and your society also become better. And that is why in the Quran, the word for injustice is dhulm. What does dhulm mean? It means darkness. It isn't what happens outside that is the cause of injustice, but it is when the illumination of my heart is extinguished, that then I am liable to be tempted by shaitan, and I will do evil. So the dhulm is not the outward action that is evil, but the inward darkness that is the cause of evil. And Allah, He tells us in the Quran that shirk is a great injustice. I might not harm anybody else, but just by extinguishing the light of Tawheed, I am zalim. I am an oppressor, because I have oppressed myself. So may Allah subhanahu wa ta'ala grant us the tawfiq to be conscious of our shortcomings and to improve our character, to become role models of good speech and actions and intentions. And through our character, may we have a positive influence in our communities. May we be active and not just reactive in our standing up for what is true and what is right. And may Allah subhanahu wa ta'ala guide our hearts and our actions in line with the teachings of Muhammad wa ali Muhammad alayhimus salatu wassalam. And may He grant us their intercession and their company in the hereafter. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala ali Muhammad. Inshallah, we can conclude the program with ziyarah. Would you like to recite ziyarah? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Amir al-Mu'mineen, assalamu alayka ya Fatima al-Zahra, Sayyidati Nisa al-Alameen, assalamu alayka ya Khadijat al-Kubra, al-Mu'mineen, assalamu alayka ya Hassan al-Mujtaba, assalamu alayka ya Hussein, Shaheed bi Karbala, assalamu alayka ya Ali ibn al-Hussein wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa.
السلام عليك يا أختك فاطمة المعصومة. السلام عليك يا محمد بن علي. السلام عليك يا علي بن محمد. السلام عليك يا حسن بن علي. السلام عليك يا مولانا يا صاحب الضمان سيدي علمان علمان علمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن وشريك القرآن وكعبة الإيمان. السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان. عجل الله فرجك وسخر الله مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله.